Bu tabii sıkıntılı iş. Mesela haram içki içti, harama zinaya gitti, ticarette faize bulaştı, yalan söyledi, milleti kandırdı. Bu dünyayı tercih, azgınlık. Ondan sonra efendim her meselede dünyayı tercihten geliyor. Uykuyu tercih etti mesela, sabah namazını kalkmadı, kılmadı. Çünkü büyük bir haram, kebair günah. Kebair en büyük günah, şirkten sonra namaz yani. Sabah namazını kılmaması kebair. Büyüklerin en büyüğü şirkten sonra. Yani o sabah namazı geçiyor mesela. Bu şimdi dünyayı tercih değil mi? Bu uykuyu tercih. Uykuda dünya. Peşin uyku. Kalk biraz sonra yatarsın. Uykum kaçtı mı bir daha uyuyamıyorum. Daha iyi uyuma. Zikir yap, işra bekle. Hele işra bekle, nasıl uyursun bak. İşra 10 dakika kala yere yatarsın. Çünkü şeytan işra kaçırsın diye seccadede uyutur yani. Uykun gelmiyor. Nerede uykun gelmiyor? Sen gel bana, uyku getirme metotlarını ben sana söyleyeyim. Ondan sonra dünyayı tercih etti. Yani bunda nafilelerden bahsetmiyorum farkındaysanız. Yani farzları terk etti, haramları irtikab etti. Feynel cehime yelmeva. Onun sığınağı, barınağı kızgın ateş. Evi, ocağı ateş. Yatağı, yorganı ateş. O sığındığı, kucağına girdiği anasının, karısının kucağı ateş. Nasıl sığınıyordu dünyada bir yere, ahirette de ateşe sığınacak. Sığındırılacak yani. Öyle de zoru görünce cehennemi bile bayılarak arayacak yani. Mahşerdeki beklemekten. Ya Rabbi erihne evlev binnâr. Bekle bekle canımız çıktı burada. Ya sen bizi bir rahatlat da velev ki ateşle olsun bir rahatlayalım. Hiç adam cehennemdeki yanmakla rahatlık arar mı? Ne kadar zorluk var ahirette ya. Bu zorluğu düşünenler için şimdi dünyadaki bu başımıza gelenler zorluk mudur ya? Bu nedir ya? Namazın ne zorluğu var ya? Sohbette şurada 1-2 saat oturmuşsun. Ne zorluğu var ya? Ama nefse gelenler. Onun barınağı ateş. Şimdi bu ayet-i kerime Hatim Hazretleri'nin okuduğu taraf ve emmâ men gâfe mekâme rabbi. Kim Rabbisinin huzurunda hesaba çekileceğinden korktuysa ve nehen nefsi anleva, yani ben Allah'ımın huzuruna çıkacağım, orada hesaba çekileceğim, iğneden ipliğe her şey önüme konacak, kurban olduğum fazl-ı keremiyle lütfedip geçerse ne âlâ. Yoksa en büyük veli olsan seni bir ince hesaba soksalar yanarsın yani. Yanarsın. Abdullah ibn Mübarek olacak radıyallahu anh, tabiinin en büyüklerinden. Bunlar kitaplarda efendim bütün ulemanın, evliyanın kendilerinden şefaat istediği zatlar yani. O mertebeye gelmişler ama vefatlarından sonra mana aleminde gören diğer veliler olmuşlar mesela. Efendi Hazretleri nasıl, yani ahirette neyle karşılaştınız? İlginç ilginç ahiretten haberler geliyor. Manevi alemde tabi, tasavvuf bunlara çok tabi zahiri ilim ulemanın kitaplarında da var. Hasebûnâ fedekkakû thumme mennû fe'atekû hâkezâ simetül mulûki bil memâlîki yarfukû. Bu şiiri okumuş. Demek rahat ki şiir okuyor. Rahat olmasa da şiir okuyamaz. Ama yine de diyor ki bizi bir hesaba çektiler. Bir inceden inceye bir inceleme yaptılar. Biz yandık dedik. Yandık biz. Sonra lütfettiler, azat ettiler. Dediler ki beraat sana veriyoruz. Padişahların adeti böylecedir. Kölelerine yumuşak muamele ederler. Biz Allah'ın kuluyuz ya, kul köle demek. İnşallah Rabbim Melikül Mülük olarak, padişahlar padişahı, Malikül Mülk ve Melikül Mülük olarak lütfu keremiyle muamele edecek inşallah. Yoksa bizim ne abdestimiz, ne namazımız, hiçbir şeyimiz tutar tarafımız yok. Onun için diyorum ki bari itikadımızı sağlam tutalım ya. Çünkü itikattaki sağlamlık çok önemli. İtikatta amel gibi değil. Hani abdesti eksik aldın, namazda aklın başka yere kaçtı, şunu mu düşündün, bunu, böyle bir şey yok. İtikat çok sağlam olsun. Zerre kadar Evliyaullah'ın, ulemanın bildirdiği şeylerde şüphe etmeyelim. Asla şüphe etmeyelim. Ondan sonra. Biz zaten delil soracak makamda değiliz. Avam sıradan insan bir alime sorduğu zaman o alimin dediği ona hüccettir, delildir. Ta onu araştırması da icap
etmez. Belki o alim onun durumuna göre, haline göre, muktaza hale göre de bir değişik fetva da vermiş olabilir. Başka alime sorar, o onu doğrulamayabilir. Ama onu o tanıyordur, o tanıyan ona onu vermiştir. Bunları iyi incelemek lazım. Yoksa her şeyin de standardı yok. Bazı fetvalar herkese aynı şey helal haram değişmez ama bazı meselelerde farklılıklar vardır. Değil mi? Adam zinaya düşecekken ona kendisini tatmin etmesi için fetva veriyorlar. Sen şimdi sen zinaya düşme diye bunu buna verir. O onun halini bilir. Öbürü onun halini bilmez. Sen der büyük günaha girdin, haram işledin falan. Bu hoca bana fetva verdi. Ama ona sen ne halde sordun? O senin neyini biliyordu da verdi. Bu senin neyini biliyordu da verdi. Bir kitaptaki fetva vardır. Bir de onun özele indirilip de hani ki dükkandaki kumaş başkadır. Terzideki senin üzerine dokunacak kumaştaki paylar, oynamalar başkadır. Değil mi? Bir de bakıyorsun efendim aynı ölçüde yap bana diyorsun. Bir sene evvelki ölçü bile tutmuyor. Ya zayıflamışsın, ya şişmanlamışsın, ya omzun küçülmüş, ya kamburlaşmışsın. Değil mi? Ondan sonra da terziye kabahat buluyor. Sen bunun ölçüsü ne diyor? Defter aynı. Ölçüyor aynı. Ama burası fazla geldi. Buradan sarktı diyor. Ama senin omzun küçük oldu. Küçüldü yani. Adama göre fetva verilir. Adamına göre fetva verilmez. Yanlış. Adamına göre fetva verilir. Ama bu da kime bağlıdır? O kişiye senin sualini anlatmana bağlı. Durumunu arz etmene bağlı. Ve o kişinin seni tanımasına bağlı. Ama genel mana nedir? Ben Rabbimin huzuruna çıkacağım. Hesaba çekileceğim. Artık. İnşallah ince deşmezler. İnşallah toptan muamele ederler. Burada yine bir müjde var. Namazı 5 vakit doğruysa diğerlerini deşmezler diye. Bak burada çok acayip bir mesele var. 5 vakit namazı sıkıntılıysa tadil erkandır vesairedir, kazaya bırakmaktır, vaktinde kılmamak falan, o zaman bütün amellerini delik deşik ederler. Zaten namazı karışık olan öbürlerinin düzgün olması da pek düşünülemez. Şu 5 vakit namazı vakti vaktinde, hele bir de cemaatle de yetişemedi, yani vakti vaktinde, hani kazaya bırakmadan tadil erkan üzere kılan adam iflah olur inşallah. İflah olur. Eflehar raculun sadak. Resulullah buyurdu yani. 5 kılarım dedi, fazla bir rekat kılmam dedi. Farzları kılarım, başka bir rekat kılmam dedi ya bir tane. Sahabeden bir daha. Zekat 40'ta 1 veririm, bir kuruş fazla vermem dedi. Oruç, Ramazan başka öyle. Aşure, maşure, kandil, mevlid. Zaten mevlidde bayram da. Diğer faziletli oruçlar var ya. Bir tek Ramazan. Ne buyurdu sallallahu aleyhi ve sellem? Eflehar raculun sadak. Sözünü tutabilirsek felah buldu. Yani sadece farzlarla bile kurtulmaya İslamiyet söz veriyor. Sadece farzlar. Farzlar da çok zor bir şey değiller. Ama tasavvuf derin iş. Nefisle mücadele, uzun yolculuk. Ve nehen nefsi anil heva. Mevla'nın huzurunda duracağından korkuyor. Nefsini keyfinden engelliyor. Ne demek? Hepimizde bir nefis var. Onun da bir canının çektiği şeyler var. Bu canının çektiği şeylerden nefsini engellerse, tabi buna zahiri manada bakarsak ne mana vereceğiz? Haramlara meyil istiyor. Onu haramlardan uzak tutarsa. Ki hemen hemen ekseriyetimiz tutuyoruz değil mi? Bizim de canımız ne turşular istiyor, ne naneler istiyor değil mi? Ama biz nefsimizi ne yapıyoruz? Haramlara, büyük günahlara karşı frenliyoruz. Yani ekseriyet itibariyle konuşuyorum. Burada zahiri mana vermek gerekirse nefsinin arzusundan nefsini engelleyen, yani harama onu düşürmeyen fe innel cennete hiyel meva. Onun barınağı, sığınağı cennete âlâ. Bir de cennetül meva diye de özel bir cennet var. 8 cennetten birinin de özel ismidir. Her bir cennetin nitelikleri var, vasıfları var, farklı faziletleri var. Ama tabi Evliyaullah'a geldiğin zaman onlar bunu böyle yani bizim demin dediğimiz mana onlara biraz ne kalıyor? Geniş kalıyor, kaba kalıyor. Onlar ne yaparlar? İşi özelleştirirler. Özelleştiriyor, kendini özelleştirirler. Millete teşmil etmezler ama onun için de evliya oluyorlar, veli oluyorlar. Ondan sonra keramete eriyorlar. Ondan sonra Allah Allah, bu adam nasıl böyle benim içimden geçeni bildi falan, sen şaşırıyorsun falan. Ondan sonra bir dua ediyor, hastaya bir nefes ediyor, hasta şifa buluyor.
Sen diyorsun ben 40 senelik hafızım okuyorum adamın ağrısı arttı diyorsun. Bu diyorsun cahil de falan ama bir okudu diyorsun adam iyileşti diyorsun. Yani benim kadar ilmi de yok diyorsun. Kafayı takıyorsun ama işte o tasavvufun nefsin arzularından nefsi engellemenin getirdiği özel kerametler var. Bu tabii keramet için olursa da o da bir sıkıntı. Çünkü neden? Nefis sana yine derse ki sen az ye, az iç, az uyu. Ondan sonra zaten de zayıflarsın falan. Ondan sonra hafiften de uçmaya başlarsın falan. Ondan sonra belki bir dua edersin, tak tutar, adamın içine okursun falan. Adam kapıdan girmeden gelir adama hemen tak, sen şöyle düşündün ha benim için falan. Adam, ay estağfurullah efendi hazretleri falan. Hani bu hareketleri bayılıyor bu millet ya. Tasavvufu zaten bunlar zannediyorlar. Ondan sonra bunlar çok basit şeyler tasavvufta esasen. Kabirleri keşfetmek mesela mezarlık. Şimdi biz görecek bir adam mezarın başında duruyor, kabirdekiyle görüşüyor. Nasıl bir mertebe? He? Bizim için ulaşılmaz ya. Çok yüksek bir mertebe. Ama İsmet Garibullah Hazretleri yani ne diyor? Bunlar keşfi süfli diyor. Düşük keşifler, basit, adi şeyler falan. Fena ile bekadır keşfi ulvi. Allah'ta kendini yok etmek, Mevla'dan başkasını düşünememek, zikrin kalbi işgal etmesi, Mevla'nın varlığıyla var olmak falan. Yani sırf Mevla'yı görmek. Yüksek keşif budur diyor. Öbürleri düşük keşif. Ama bizim için o da çok yüksek bir keşif. Bizim için ulaşılmaz gibi görünüyor. He. Gözlüğüm yok, gözümde de göremiyorum. Sesten anlıyorum. 34 Kayseri, Trabzon, Ordu 58. Bu aracı lütfen acil yerinden alalım inşallah. Evet. Şimdi nefsini keyfinden men ederse cennet gideceği yer. Ama Evliyaullah'ın adeti de neymiş? Canı ne istiyorsa tersini yapmak. Canı ne istiyorsa, ha şimdi bu zina yapmak istedi de yapma. O zaten senin benim de yaptığımış. Ya zina istiyor canın, yapmıyorsun. O zaten normal Müslüman da var. Ama Evliyaullah'ın makamı ne? Terslik. Kime terslik? Nefse terslik. Ama nerede? Haramda değil. Haramda zaten sorun yok. Harama herkes kaçacak. Mubahta. Mubah ne demek mesela? Yani misal veriyor burada. Seri-i sakatı. Duydunuz? Sırrı sakatı diye meşhur Türkçe'de kullanıyorlar esas adı. Seri-i Sakatı Hazretleri. Cüneyd-i Bağdadi Hazretleri'nin nesi? Hem şeyhi hem dayısı Evliyaullah'ın reislerinden. Nefsim diyor 30 senedir benden bir istek yaptı. 30 sene. Bizde adam diyor ki canım bunu isteyebilir 2 dakika sonra. Şimdiden malzemeyi hazır edeyim. İstemeden isteyebiliri de planlıyoruz. Malzeme burada dursun. Ceviz, fındık, badem, malzeme. Şimdi istemiyor ama yarım saat sonra keyfim gelir. Bak diyor ki 30 senedir nefsim istiyor. Ne istiyor? Diyor ki ne diyorsun? Havucu pekmeze batırayım. Bu cezerye diyorlar. Cezerye. Ben de çok seviyorum, yiyorum onu. Yapıyorlar ya cezerye. Tabii her yerin yaptığını yemiyorum tabii. Ben biraz seçiyorum. O cezerye, cezer Arapçada nedir cezer? Havuç. Pekmez de dips. Yani demek ki o zamandan beri var bu cezerye. Yani havucu pekmeze batırmayı istiyor diyor nefsim diyor. Bu cezerye çok eski bir mamulmüş yani. Şimdi siz daha çok yersiniz evliyanın da canı çektiğine göre. Yiyin helaldir, ben bir şey demeyeyim. Cezeryede ne olur? Benim gibi olursanız şekeriniz yükselir. Düştüğü zaman yersiniz. Nefsim diyor 30 senedir diyor ki diyor şu havucu al şu pekmeze batır. 30 senedir diyor yedirmedim ona diyor. 30 sene. Biz olsak 1 saat bile geciktirsek nefis çok terbiyelendi canım. 1 saattir yapmıyor. O 1 saat ona bizim için 30 sene gibi geliyor. Halbuki 30 senedir yedirmedim ona diyor. Seni melun, seni zalim diyor. Seni kabartmayacağım diyor seni. Seni ne öldürürüm ne diriltirim diyor yani. Çünkü çok da canlanması iyi değil. Yani onlar bilirler işte Evliyaullah. Ha Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem tatlı severdi. Biz tabii hemen o hadisleri alalım. Kâne yuhubbul halva evel asele. Balı severdi, helvayı severdi. Bu hadis-i şerifler güzeldir yani. Ama helvayı kaç kere bulmuş da yemiş yani. Tavuğu severdiği biliyorsun da senin gibi tavuklar dönmüyor yani yolda. Tavuğu ne kadar da bulmuş. Kuzu kaç defa yemiş yani. Aylar geçiyor. Muhammed'in sallallahu aleyhi ve sellem evinden duman tütmüyor.
hanelerinin, hucurat-ı saadetin hiçbirinden duman tütmüyor. Ya biraz süt getiriyorlar, bazen bir iki hurma, bazen süt. Ben de sabahtan bir tas süt içiyorum, içine birkaç hurma atıyorum. Berni hurması. Onu da daha getiremedik. Getirsem size hadis-i şerif olan şeylerin hepsini yedirteceğim yani. O çok hakkında sahih hadis var. Berni hurması, o şekeri de yükseltmiyor, onu denemişim. Ama kalkıp bir kilo yeme yani. 7 tane süt içiyorum. Mesela bak, sabah da geliyorum da konuşuyorum da ediyorum. Sen ne yedin? Sabahtan söylüyorum bu saate kadar. Sen ne yedin Hacı Efendi? Yarım öküz yemişsindir. Ondan sonra diyor ki Hoca Efendi senin durumunu iyi görüyorum. Ya az yersen iyi olursun. Çok yiyen iyi olmaz ki mübarek adamsın. Yani sünnet-i seneye uymak lazım. Canın her istediğini yeye, illa şeker hastası olmak şart değil ki buna. Akıl hastası olmamak yeter yani. Aklın kafan yiyorsun da. Niye yiyorsun o kadar? Ama tabii bu Evliya Allah'ın işleri. Akıl sır ermez. Şimdi bizim şeyimiz şöyle. Şimdi seri sakatı o başka. Hoca Efendi benim anlayışıma göre sen iyi anlarsın bu işleri. Şimdi benim canım bu şeyi istedi ya, pekmez cezerye istedi. Ha. Şimdi ben namaz kılacağım. Şimdi aklım orada kalacak. İyisi mi önce cezerye mi yiyeyim? Sonra namaza durayım. Bu da bir görüş. Senin gibilere, benim gibilere görüş bu. Çünkü neden? Sen seri sakatı değilsin yani. Dolayısıyla sen namaza başlamadan, tarikat dersine oturmadan evvel zaruretlerini gör. Ondan sonra namaza durdun da aklın o yanda bu yanda kalmasın. Ama biraz da normal. Bu sefer de namazda hararet, geğirme. Tabi ya namaz zaten namaz 4 dakika. Hoca ben 2 saat kılmıyorum ki ben. Hemen suyu içerim yani. Doğru. Ama tesbih namazına duracaksın yarım saatlik, 1 saatlik falan önemli zikirler var. Dünya kelamı konuşmayacaksın. Ondan evvel ne yapmak lazım? Biraz suyunu, selini, ihtiyacını da görmekte fayda var. Aklın o yanda bu yanda kalırsa da huzurun bozulur. İbn Ata Hazretleri Kaddesallahu aleyhi buyuruyor ki en-nefs la teelleful hak ebeden. Nefis hiçbir zaman hakla ülfet göstermez. Bir şey haksa nefis ondan haz etmez diyor. Ama şimdi kimin nefsi, kimin şeytanı, kimin kalbi, kimin ruhu hepsi de birbirine girmiş. Lataifler var değil mi? İnsanda kaç latife var? 10 latife var. Değil mi? Su, hava, toprak, ateş 4'ünü çıkarırsan 6 latife kalıyor. Su, hava, toprak, ateşin yeri belli değil. Bütün bedene dağılmış. Anasır erba. Kalp, ruh, sirka, fiyakfa, nefsin atıka. Bunlar latifeler. Şimdi tabi bu latifeler çalışırsa birbirinden ayrılır. Yani zikirle çalıştırılıyor. Tarikat dersi o demek, seyri sülük o demek, yola giriyorsun. İşte 1000 tane Allah diyorsun, la ilahe illallah diyorsun. Kalp için 1000 tane ruh için. Kalp nerede işte? Sol memenin 2 parmak altında yer olarak. Manevi yeri orası değil ama zahiri bedendeki mıntıka olarak gösterilecek yer orası. Ruh neresi? Onun tam karşısı. Sağ göğsün 2 parmak altında. Efendim kalp ruhu. Sir nerede? Kalbin 4 parmak üstünde. Hafi nerede? Ruhun 4 parmak üstünde. Ehfa nerede? Çene altından göbeğe kadar şu nokta. Nefsine atıka nerede? 2 alnın kaşın ortasında. Damar kabarır ya nefis böyle falan kızdığı zaman falan. Nefisin yeri bura. Bunlar merkezler olarak. Tabi bunun bir de manevi tarafı var. Bunlar zahiri uğrak yerleri. Yani komuta yerleri. Bedenle ilgi kurduğu noktalar onlar. Bu manevi latifelerin bedenle ilgi kurduğu noktalar. Ama bunun bir de manevi tarafı var. Şimdi nefis hakkı istemez. Ama Efendi Hazretleri mübarek canı devamlı namaz kılmak istiyor. Devamlı zikretmek istiyor. Devamlı okumak istiyor. Millet gece 1 oluyor, 2 oluyor. Yolculuklardayız. Anamız ağlamış. Herkes devriliyor. Efendi diyor ki kitabı getirin. Şunu yapın, bunu yapın. Kılacağız. Nasıl iş bu şimdi? Onun nefsi niye istiyor? İşte o nefsi mutmainne yapmış, razıya yapmış, merziye yapmış, kamile yapmış. Yani nefis hakkı hiç istemez ama herkesin nefsi de bir değil. Ama bizim nefislerimiz hakikaten haktan yana olmaz. Çünkü nefsimiz terbiye olmamış. Ama terbiye olan zatların nefisleri var. Artık onlar nefsi, ruhu, kalbi hepsi manevi alana girmiş. Bizde öyle değil. Bizde şimdi ruh ibadet istiyor. Nefis şehvet haramlar istiyor. Günahlar istiyor. Efendim kalp ortada kalmış. Akıl kiraya gitmiş. Şimdi ruh ağır bastırırsa akıl o tarafı dengelerse adam isabet ediyor. Nefis ağır bastırırsa
efendim ruha galip gelirse akıl da bu sefer nefse uyuyor. Şimdi bu kadar harama giden adamlar manyak değil. Bunların aklı var ama akıl ne olmuş? Nefsin boyunduruğu altına. Yani onun için biz ne yapmamız icap ediyor? Ruh tarafını, kalp tarafını kuvvetlendirmemiz, nefis tarafını da zayıflatmamız icap ediyor. Şimdi yemek, içmek, demek, gülmek, ha ha hi hi, film, tiyatro, sinema bilmem ne, bütün bunlar ne yapıyor? Nefsi büyütüyor, güçlendiriyor. Zikir, ibadet, salih amel, sohbet, tasavvuf, tarikat, teheccüd, işrak, kuşluk vesaire, bunlar da ruh tarafına ağırlık veriyor. İşte buradaki dengede hangi tarafı fazla beslersen o tarafı yiyecek. İnşallah ruh tarafımız nefsimizi yiyecek inşallah. Bir de ayet var. Vallahu galibun ala emri. Allah işine galiptir. Yani diyeceğiz ki ya Rabbi ben senin tarafındanım. Senin taraftarlarındanım ama nefis, şeytan falan onları da bana musallat etmişsin. Ama senin ayetin haktır ki sen galipsin. Ben de senin tarafınım, taraftarların Hizbullahumul müflihun diyorsun. Sen kalp, ruh tarafını galip eyle ya Rabbi diyorsun. Taraftarlarını galip eyle. Yani bizim bedenimizde ne var? Ruhumuzla beraber olan bedenimizi kastediyorum. Yoksa zaten mezarlığa gidiyor. O bedenden iş gelmez. Ruhla birlikte olan bedende büyük harp var. Büyük cihat var. Yani en zor cihat Tebuk'ten gelirken ne buyurdu? Raca'na minel cihadil asgar ilel cihadil ekber. En küçük cihattan döndük. Geldik en büyük cihada. Tebük 2 ayda bitti, 4 ayda bitti. Nefis bitmedi. Ya Rabbi 90 yaşına gelse bitmiyor. 100 yaşına gelse bitmiyor. Oturuyor orada adam 90 yaşında. Sokağın en tehlikeli yerler sokak kenarları tabii. Çünkü kadın kız geçiyor, herkes geçiyor. Yani oturursan hakkını vereceksin. Emri bil maruf yapacaksın, nehyal münker yapacaksın. Nasıl yapacaksın? Herkes çırılçıplak geçiyor. Hele dur sana bir vaaz edeyim sana. Bir çakar. Çantayı kafana indiriyorsun sana. Bana laf attı der ondan sonra. Bir de hapse girersin. Yola hakkını verirseniz oturun. Yoksa oturmayın diyor. Yolda oturulur mu yani? Bu zamanda yol kenarında oturulacak bir durum. Sahabe zamanında oturulmuyordu. Çok tehlikeli mesela. 90 yaşına oturmuş karı kız seyrediyor. Ya dediler senin pilin bitmiş. Gözünün feri gitmiş. Sen elin kıpırdamaz istediğin kadını verecek sana bir şey var mı? Olsun diyor. Hayalim bitmemiş diyor. Ne gülüyorsun mübarek? Sen de 90 yaşarsan görürsün. Görürsün. İşte onu rabıtaya çevirseydi, murakabeye çevirseydi, kafayı oraya gönderseydi, tasavvuf 90 yaşında olacaktı, nur gibi evliya olacaktı. Ama 90 yaşında hala eşkıya. Çünkü sokakta oturuyor adam, karı kız seyrediyor. Zaten şimdi sokağa çıkma lüzum yok ki, televizyona baksa daha yakın imkan var. Durum bu. Nefsini hevasından ne yedecek? Evliyaullah ne bahsediyor? Nefis ne söylüyor? İnsanlar ne söylüyor? Sehl ibn Abdillah Et-Tüsteri Kaddesallahu çok büyük velidir. Ne diyor? Ma ubidallahu bir şeyin. Misle muhalefetin nefs. Nefse muhalefetle yapılan ibadet, hiçbir ibadet ona denk olamaz. Allah Teala bütün ibadetleri, kendine yapılan kullukları seviyor ama nefsine muhalefet yapanınkini en çok onu beğeniyor. Yani nefsin istemediği şey. Rahatlık nerede? Nefsin kuruntularından, kurtuluşta, ama işte nerede? Dengelemek lazım. Ben demin dediğim gibi de dikkat etmek lazım. Evliyaullah'tan biri ne diyor? Canım diyor, yumurta yemek istiyor diyor. Allah Allah. 30 senedir vermiyorum diyor. Şimdi sen de diyorsun ki hocam ben de o tamam da doktor verdi bana yumurta diyor. Ya sana zaten doktor vermeyen ne lüzum var? Doktor ye derse zaten yemiyorsun. Yeme dediğini yiyorsun. Mübarek adam. Milleti nasıl bilirsin? Kendim gibi demiş. Zaten doktor bir şey yasakladım. Hiç canım yumurta istemez. Doktor dedi 2 ay yemeyeceksin bana. Her gün yumurta istiyor canım. Yani bu nefis de bir acayip bir şey. Neyi yasak et? Onu istiyor ya. Diyor 30 senedir diyor yemiyorum. Neyse diyor bir gün bir çölleri aşıyorum gidiyorum. Orada mağlup duruma düştüm yani gücüm azaldı, kuvvetim azaldı falan. Biraz canım yemek istedi falan. Bir kasaba gördüm. O zaman seyyah, Allah dostları çok dolaşırlardı. Evliya arıyorlar, alim arıyorlar. Geldim diyor bir kasabaya. Ondan sonra beni diyor efendim yakaladılar. Ne olduğumu anlamadım diyor. Dövdüler, hapsettiler. Aralarında diyor bir cinayet mi bir şey olmuş falan. Beni töhmet altına bıraktı. Biri beni göstermiş onlara. Allah Allah diyor. Sonra beni tanıyan biri dedi ya yok bu falan şeyh efendidir. Allah dostlarından bizzat vah efendi hazreti bizden özür dilediler. Efendim işte
Elimi öpüyorlar, ayağımı öpüyorlar. Sonra da yemek falan getirirler. İçinde de yumurta var. Şimdi ben zaten diyor senelerdir nefse muhalefetten yumurta yemiyorum diyor. Ama diyor orada çölde falan biraz da gücüm takatım düştü diyor. Şu kasabaya gideyim de bir yumurta yiyeyim dedim ama diyor oradan dayağı yedim diyor yani. Ama diyor dayaktan sonra da yumurta da geldi diyor. Yumurta geldi bu sefer dedim ki diyor ben yemiyorum bunu. Fakat sizin bana yaptığınızda bir kabahat yok diyor. Ben aslında manevi bir dayak yedim diyor. Adamlar anlamıyor tabii ne olduğunu yani. Ama onlar öyle. Hoca bize bir şey olur mu bundan? Bize bir şey niye olsun kardeşim? İstersen git 50 yumurta peş peşe kır bana ne? Haram değil, mekruh değil. Mekruh değil. Ama o zatların Allah ile nesi var? Özel nefse muhalefet edeceğine dair antlaşması var. Onlar antlaşmada biraz kalbinden bile bir şey geçirse dayağı yiyor. Hoca efendi ben haram yiyorum yine dayak yemiyorum. Ama sen Allah'ın dininde muteber bir adam değilsin ki ne yersen yediyor sana zaten. Hani ki kanser her yerini sarmış da doktor diyor ya ne periz yapayım doktor bey diyor artık evine götürün diyor ne yersen ye diyor yani. Çünkü sen Allah'ın dininde itibarın yoksa Allah sana diyor ki ne yersen ye diyor yani. Çünkü dayak atılmazsa sen çünkü cehennemde yanacaksın anlaşıldı yani. Dünyadan temizlenmeyecek. Bu dostların makamı farklı makam. Ahde vefa. Ah sözünde durmak. Efendi Hazretleri kadar aman ya Rabbi. Bir tutturdu dünya kadar ziyafete gidiyoruz efendi gelecek diye. Yahu bazı kere odaya giremiyoruz yemekten yere sermişler. Yemez. 2 çeşit diyecek. Bir tutturdu onu senelerce. Ya 2 çeşit öbür tabak dünyanın şeyi olsa ondan almıyor. Ev sahibi yalvarıyor şunu senin için yaptık bunu. Allah ile sözleşmesi var. 2 tabaktan yiyor, 3.'den almıyor. Mümkün değil almıyor. Senelerce. Ha bize yemeyin demiyor tabii. Bize yemeyin demiyor. Seyyid Maliki Hazretleri o mübarek onun makamı başkaydı o. Kaymağı kendime yasak ettim diyordu. Hiç kimse kaymak yemeyecek. Kaldırın kaymakları şeyde falan. Tabii bütün müritler falan kaymaklar gidince üzülüyor diye. Herkesin makamı farklı. Bizim efendi siz yiyin der yani. Ama yemez. Orada 2 tabak. Ya şimdi kardeşim sen bunu böyle düşünme. Bir gün değil. 1 sene değil. 2 sene değil. Anladın mı sen? Yemiyor. Ondan sonra bir tefsiri innallâhu yuhzul hibras semine Allah şişman hocalara buğz eder. Eyvah onu bir okuduk. Getirin kantarı diyor. Kantar orada sabit duracak. Her yemekten sonra çıkıyor. Yemekten önce çıkıyor. Mübarek. 3 aylar oruç. O şu bu. 1 kilo aldı mı sen görmedin. Sinirden. O ile zayıflayacak. Halbuki yemekten şişmanlamıyor yani. Bir şey yediği yok. Amma ve lakin Allah'la neleri var? Sözleşmesi var. Bozar mı? Bozmaz. O senin hatırına, benim hatırıma şu yemek getirmiş bunu. O sözü bozmaz. Ama bizim makamımız o makamlar değil. Biz haram yemeyelim. Mekruh yemeyelim. Bundan sonra helalından da patlayacak kadar yemeyelim. Yani hepten o da israfa girer. Doymadan kalksak. Bu ne güzel bir sünnet ya. Doymadan kalksak. Ama bizim millette de illa diyor ki daha doymadım ne kaldırıyorsun diyor. Ya doymadan çekeceğiz daha sofrayı da. Tamam sana döver bile adam siniri bozulursa. Ne çekiyorsun diyor önümden diyor. Doymadım diyor. Anlatamazsın ki. Evliya Allah'tan biri yine gemide bir fırtına koptu. Herkes adak yapıyor. Hani Laz'ın biri de şey etmiş ya. Dikeceğim minare kadar mum diyormuş ya falan. Allah'a kandırıyorum derler bir laflar söylerler. Her milletin gavuru olur yani. Ondan sonra herkes adak yapıyor. Aslında adak bir belayı çevirmez ama adakla cimriden Allah mal çıkarır yani. Hadis-i şerifte öyledir. Adak belayı çevirmez ama cimriden Allah sadaka çıkarır, para çıkarır yani. Belaya düşünce korkar. Ama adak vardır İslam'da. Adaklarınızı yerine getirin, emir var. Evfu bil ukud, sözlerinizi yerine getirin, evet. Ondan sonra herkes bir adak yapıyor. Diyorlar Efendi Hazretleri sen ne adak yaptın? Diyor ki ben diyor fil yemeyeceğim diyor. Allah Allah. Bu dalga mı geçiyorsun? Boğulacağız burada. Gemi çalkalanıyor duruyor. Yani bir adak yapıyor herkes. Sen de bir kuvvetli bir adak yap. Yani evliyasın. Kurtulalım falan. Ben fil yemeyeceğim diyor. Allah Allah diyorlar falan. Ondan sonra gemi fırtına bunları bir adaya vuruyor çıkartıyor.
Ruhul Beyan tefsirinde var bu. Ondan sonra o adada bunlar açlıktan ölmeye başlayacaklar. Birbirini yiyecek hale geliyorlar. Artık son demleri böyle falan. Bir tane fil yavrusu geliyor. Hadi bakalım, hepsi çullanıyor birden. Bayağı bir gemi adam. Fili öldürüyorlar. O fili yiyorlar. Bu diyor ben sözüm var. Fil yavrusu yemeyeceğim. Fil yemeyeceğim. Allah Allah. Şimdi ne büyük evliya, görüyor musun? Orada file muhtaç olacaklarını Allah gayipten bildirmiş yani. Bunda bu tabi yemiyor. Onlar da ama biz ölmeyelim de sen ölürsen öl, yemezsen yeme, bize ne biz. Ondan sonra işte bu işler böyle. Bir zaman sonra anası geliyor. O filler kokuyu çok alır. O koca hortumu sana niye vermişler ona? Geliyor böyle, yavrusundan kimde koku bulduysa hepsini eziyor. Geliyor üstüne böyle. Şöyle bir dönüyor böyle, tak bir oturuyor. Adamı pasta gibi köfte yapıyor. Geliyor buna, bakıyor bunda koku yok. Onu hortumuyla diyor, üstüme. Alıyor onu, doğru kasabaya yakın bir yere bırakıyor. Görüyor musun? Sözünde durmanın faydası var mı? Adağı tutmanın faydası var mı işte? Ah de vefa, ah de vefa. Şimdi tabii ki başkası olsa da o fili yer. Çünkü neden? Öleceğin zaman domuz da helal. Adak mı kalır hoca efendi? Ya tamam da işte o senin fıkha göre. Bu tasavvufun fıkhı var. Bu tasavvufun fıkhı böyle bir şey. O da diyor ki ben sözümü tutacağım diyor. Çünkü biz tabii zahire göre amel ederiz. Ama biraz bir manevi bir şeyler yapmaya başlasak iyi olur. He? Mesela size en zorundan teklif getireyim. He? Yok ayva yumurta değil. Gıybet etmeyeceğim deyin. Bir adak yapın. Paralı yapın. Yaparsanız 10 lira vereceğim sadaka diye. 10 lira. 10 lira 20 lira ona göre durumunuz iyiyse 100 lira yapın. Yani bunu adak yapın ama sonra zaten gıybet ediyoruz hoca efendi, bugüne kadar başımıza bela gelmedi, adak yaptırıp da bir daha başımıza bela mı getirecek? Ya ahiret belasından hafiftir yine kardeşim. Ahiret belasından hafiftir. Bak gıybet etmeyeceğim, edersem durumunuza göre bir adak yapın. Yani o para işine dayandığı zaman hafif bir durursunuz. Müslümansanız tabii. Yani Allah'a adak yaptın yani. Orada Allah var yani. Adak da şart. Hani bunu biliyorsan durursunuz. Bir iki çuvallarsanız parayı verirsiniz. Ama her dakikada para veremeyeceğiniz için mutlaka ki gıybetten kurtulursunuz mesela. Yani haramlardan kurtulmak için adak yapın. Ben demiyorum size ki pekmez yemeyin, cezerye yemeyin. Ama bari bir gıybet etmemek için bir adak yapalım yani. Bu kadar haram, en büyük haramdayız. Nefse muhalefet. Bu mübarek zat öyle diyor, ben diyor efendim baktım ki Rabbim buyuruyor, nefsin kötü arzusunu engelleyen cennete varacak. Manem Hazreti Ömer Efendimiz de bu ayet-i kerimeyi kendine göre tefsir ederken Hazreti Cabir'in elinde bir et görmüş ya da bir kilo torba görmüş. Ne var bunda? Et aldım. Ne olacak? Eve götürüyorum yemeğe. Niye? Canımız istedi. Siz hep canınızın istediğini yiyor musunuz diyor ya. Şu Hazreti Ömer'deki şeye bak. Yani et almış, belki de ne zamanda bir et almış yani. Sen diyor canın istediğinizi hep böyle alıp yiyor musunuz siz? Ne oldu, bu ayet nerede kaldı dedi. Hazreti Ömer de bu ayeti okudu Hazreti Cabir'e. Nefsin hevasını men edeceksin. Şimdi sen dersin ki hoca efendi ne var bunda, 1 kilo et 2 kilo et ya. Ben tek başıma yiyorum 3 kilo et diyorsun. Yani ye, ben haram demiyorum. Ama ezhebtum dayyibatikum fi hayatikumud dünya. Dünya hayatında lezzetlerinizi bitirdiniz denmesin size. Yani buraya bir şey kalmadı. Tabi o kafirlere denilecek ama yine de biz kafirler hakkında olan ayetlerden de etkilenmemizde fayda var. Yani ayet müminler hakkında değil. Ama niçin Hazreti Ömer o ayetleri de Müslümanlara okuyor? Yani bir ayet kafirler hakkında olabilir. Ama Müslüman da yarın ben de bu duruma düşer miyim diye de tedirgin olması lazım. Evet. İmam Kuşeyri Hazretleri buyuruyor, nefsi alışkanlıklarından kesmek, istemediği şeylere sevk etmek, bütün cihatların temelidir. Bütün cihatların. Mesela Erbain'e giriyorlar, çileye giriyorlar 40 gün. Devamlı ne oluyor? Yemekleri azaltıla 40. günde artık hep oruç zaten, iftarlık nereye düşüyor? 2 zeytine düşüyor.
2 zeytine düşüyor iftarlık. Ama tabi onu birden yapmıyor. Tabi baştan da az bir şeyle başlıyor ama o şey vücudun kesiliyor. Neden? Ondan sonra da bütün manevi kapılar açılıyor. Bu yolu denemişler. Bu yol çıkmış. Senin benim tutturduğum yollar görüyoruz. Ortada kalmışız, şaşırmışız. Evliyaullah bu erbainleri yapmış. Bu çileye sokmuşlar, çıkmış. Ama Efendi Hazretleri de istemiş. Efendi babamızdan beni çileye sok. Alaeddin Efendi Hazretleri buyurmuş. Bizim tarikatta kendi girdi. Bandırma'da Ali Rıza Efendi Hazretleri'nin de yanında. Ama Efendi Hazretlerine buna lüzum görmemiş. Tabi Efendinin manevi hali de belki buna lüzum gerektirmedi. Ama Nakşi tarikatında zaten denilen vazifeleri yaptığın zaman teheccüde kalk. İşra bekle. O teheccüde kalk, işra bekle. O ara çok acayip bir aradır yani. Orada devrilene yani. Ha, onu zaten yaptığın zaman işraktan sonra yat. Ama işim var, işe gideceğim. Git. Aman abi teheccüde kalktım, uykusuzum, işe de zor gideceğim. İşte sıkıntılar başlıyor. Kuşluğu kaçırma. Namazları vakti ne 5000 Allah veya 5000 la ilahe illallah. 1,5 saat murakabe. Yani bir erbaine bedel yani bir günkü ders. Zor yani zor. Onun için ama bu yollar çıkmış mı? Çıkmış. Bu yollardan gidenler ermiş mi? Ermiş. Keramete bulmuş mu? Bulmuş. Biz bunları gördük. Yani biz bunları yaptık demiyorum. Gördük. Adamlar ermiştiler. Ne yoldan gelmişler? Bu denilen nefsin tersini yaparak gelmişler. Ama tabii ki demin dediğimiz şekilde değil. Ondan sonra da ne oluyor? Ateş yeni kızmaya başlarken bir odun fazla atsan ateşi söndürme tehlikesi var. Onun için ne yapacaksın? Falan. Hani ki o yeni odunlar tutuşana kadar. Yoksa yeni odun eski közü söndürür. Ama ateş çok kızgınsa istediğin kadar odun atsan söndürme tehlikesi yok. Şimdi bizim kalpte zikir ateş yanmamış. Hurşit Efendi rahmetli dediği gibi motor çalışmıyor. Yani tam harekete geçmediği için en ufak bir yemekten, demekten, gülmekten, konuşmaktan kalpteki bütün feyiz bir gidiyor. Bir lafla gidiyor. Halbuki o makamı açsan yani motoru çalıştırabilsen, kalpte harareti temin edebilsen o ne atsan yakıp gidecek. Kadının biri getirdi çocuğunu teslim etti kime? Abdülkadir Geylani Hazretleri. Dedi Efendi Hazretleri ne var? Bu çocuğu tasavvufta işte ilimde falan yetiştirmiş. Eti senin kemiği benim hesabı. Ondan sonra bir zaman sonra da geldi baktı ki çocuk bir deri bir kemik. Az bir yemek vermişler bilmem ne. Dedi ki şu Şeyh Efendi'yi bir göreyim ya. Bir de gitti Şeyh Efendi Abdülkadir Geylani Kaddesallahu sirruhu tavuklar oturmuş mübarek yutuyor. Kadın dedi bu reva mıdır ya? Ne oldu dedi. Benim çocuk ölüyor dedi ya. Açlıktan. Sen dedi mübarek bu kadar yemeği nereden buldun? Sana biz dedik ki bunu yetiştir. Dedi. Onun terbiyesi öyledir. Makamı onu iktiza eder. Şimdi dedi o az yemesi lazım. Çok yerse bütün nuru söner gider. Sen şimdi çok yiyorsun. Tamam da dedi dur o zaman. Bismillahirrahmanirrahim dedi. Kemikleri bir araya getirdi. Kuşsa uçar, tavuksa dirilir. Abdülkadir Geylani'de o ihya kerameti vardı. Resulullah'a mucize sayılır. Sallallahu aleyhi ve sellem tavuk canlan. Pişmiş tavuk. Dedi hanımefendi senin çocuğun da bu makama gelsin istediği tavuğu yesin dedi. Yani nefsin alışkanlıklarını kıra onu bir makama getireceksin. Artık canın istediği diye yemeyeceksin. Artık ibadete kuvvet olsun diye yeme makamına geleceksin. Sen şimdi canın ne istiyorsa onu yiyorsun. Sen ibadete kuvvet için yemiyorsun ki. Sen canına uyku isteyince uyuyorsun. Sen Allah istedi diye o saatte yatmıyorsun. Rabbim istedi diye o saatte kalkmıyorsun. Sen nefis endeksli yaşıyorsun. Senin bütün komutları nefis veriyor. Ona sıyrılmak lazım. İşte sünnet-i seneye ittiba. Bizim tarikat aslen kolay ama yemeği yasaklamıyor. Tavuğu yasaklamıyor, elvayı yasaklamıyor değil mi? Ama sünnet üzere yensin diyor. Sünnet. Sünnette de neler var? Bunları da bilmek lazım. Ondan sonra nefsin afetleri, nefsin felaketlerin, canın ne istiyor? Bazısı da yemekten içmekten geçiyor. Bakıyorsun adam bal mumuna dönmüş. Az daha uçacak. Fakat methedilmeyi seviyor.
Onu biraz methedersen aman mübarek zat falan falan bayılmaya başlıyor. Biraz aleyhine konuşsan gazaplanıyor, sana bedduaya başlıyor falan. Ha, şimdi diyor ki nefsin en derin afetlerinden biri de övülmeyi sever. Ona da ki bir tepsi baklava lazım değil der. Sen beni bir kelime methet yeter der. Bu da başka bir bela. Gökleri yerleri taşır diyor ama diyor birisi tenkit etse onu kaldıramaz. Sabaha kadar kılar. Birisi de dediği zaman şimdi bak kendine diyor ki ben de diyorum ya ara sıra ben çok bozuk adamım. Allah beni ıslah etsin. Hepinizden kötüyüm, şuyum, buyum. Ben diyorum ya öyle şimdi. Ben kendime diyorum onu. Ben inandığım için diyorum. Şimdi kalksa herif dese ki bu hoca çok bozuk adam. Bu sefer sinirleniyorum. Ulan ben diyebilirim. Sen diyemezsin. Niye diyemez? Sen dedin ya bozuk adamım. Doğru mu dedin, yalan mı dedin? Doğru dedim. O da doğru dedinse o da diyor. İşte orada nefis anlaşılıyor. Yani sen kendi aleyhine konuşuyorsun ya. Biri konuştuğu zaman da nasıl olsa ben de konuşuyorum. Adam doğru demiş diyebiliyorsan ama demek de yetmez biliyor musun? Numaradan onu da der. Ama içeriden yine ne yapar? Görüyor musun der şerefsizi der. Der şerefsiz namussuz hemen yapıştırır hemen. Ulan der bana der ne biçim konuşuyor. Konuşuyor sen kendine konuşuyorsun. Kendi aleyhine konuşmayan da var tabi aleyhine. Şimdi kendi aleyhine konuşsan yetmez. Başkası senin aleyhine konuşunca durumun nasıl bakalım. Yani adam olmak ayrı bir şey ya. Hazreti Hasan olmak, Hazreti Hüseyin olmak. Rıdvanullahi Teala aleyhi mecmu'in. He? Adam neler söylüyor ona? Geliyor diyor ki senin dediğin gibiysem Allah beni affetsin, değilsem Allah seni affetsin. Ne kadar kısa, ne kadar çözüm, ne kadar güzel. Değil mi? Ne lüzum var kavgaya gürültüye ya? Ama nefis hevasının, arzusunun yılanı ciğerimi yemiş diyor. Artık ne ilaç yapacak var, ne okuyup üfleyecek var, ne doktor var, ne tabip var. Kralın biri gelmiş Evliya Allah'tan birine ne demiş? Efendi Hazretleri bir emriniz var mı demiş. Bizim efendiye de öyle çok gelirler. Efendi Hazretleri var ama yapamazsın. Yaparım Efendi Hazretleri. Yapamazsın. Yaparım da. Her mahalleye bir kız medresesi bir erkek medresesi. Yani, efendi ne isteyecek senden? Bir iş emrin var mı? Var. Efendim. Şimdi bu zata demiş bir hacetin var mı? Ya demiş krala diyor cihan padişahına o Evliya Allah'tan da. Sen benim demiş kölemin esirisin demiş. Ne biçim laf? Sen benim kölemin esirisin demiş. Senden ne istenir ki demiş. Allah Allah. Demiş efendim anlayamadım demiş. Nasıl oluyor sizin kölenizin esiri oluyorum? Demiş evladım demiş. Nefis benim kölemdir demiş. Ben nefsi öyle bir esir etmişim ki demiş. Ne istersem yaptırıyorum demiş. Sen de nefsin esirisin. Nefis de sana ne isterse yaptırıyor demiş. Onun için sen benim esirimin esirisin demiş. Kölemin esirisin demiş. Onun için ben senden ne isteyeyim demiş. Benim mülküm senin mülkünden büyük demiş. Saltanatım senin saltanatından büyük demiş. Niye? Sen nefsinin kulusun, nefis de benim kulum demiş. Sen kral olmuşsun ama canın ne istiyorsa onu istiyorsun. Ben canım ne istiyorsa onu yapmıyorum. Rabbim ne isterse onu yapıyorum. Dolayısıyla benim mülküm senin mülkünden büyük demiş. Allah'ım bize de büyük saltanat ver ya Rabbi. Nefsin hevasını mağlup eyle ya Rabbi. Allah'ım senin taraftarların galip olacak. Ya Rabbi bu zamana kadar ileri geri düşe kalka gidiyoruz. Karınca misali derdi Efendi Hazretleri. Karınca kendinden büyük çekirdeğin kabuğunu taşımaya çalışıyor. Yuvasına götürecek kışlık. Kendinden kaç kat büyük çekirdek. O düşer kalkar ben seyretmişim onu yani. Sonunda hiç bezmez onu yuvasına indirir. Kendinden kaç kat büyük şey. Onun için salik, tarikat, tasavvuf, Allah yolcusu düştüm artık bittim demeyeceksin. Nefis seni ne kadar kazık atsa ben sana göstereceğim. Allah'ın izniyle diyeceksin. Ve bir gün Mevla'nın taraftarları galip gelecek inşallah. İnşallah evet. Şimdi bu zat ne diyor? İkinci faide. Ben baktım ki Mevla buyuruyor. Nefsinin arzusunu engelleyen cennete girecek. Ve teyakkantü ben yakinen bildim ki ennel Kur'ane hakkun sadikun. Bu ayet mi? Ayet. Kur'an hak mı? Hak. Sadık mı? Sadık. Doğru mu? Doğru. Febadertu ila hilâfi nefsi. Dedim ki nefsim ne isterse tersini yapacağım. Ama işte öyle değil.
Şimdi nefsin namaz kılmak istiyor. Nefsin namaz kılmak ister mi bir defa? Bir defa hatlar karışmış. Ruhun istiyor, sen nefis zannedebilirsin. Şimdi hatlar karıştı. Bazılarının hatları karma karışık. Müzik ruhun gıdasıdır diyor. Halbuki müzik ruhun belasıdır. Ama hat karışmış herifte. Ruh, nefis hepsi karışmış ya. Ruhum da istiyor zannediyor. Halbuki ruh müzikten öyle bir rahatsız olur ki canı çıkar. Zikirden rahatlanır. Ama adamın ruhu, nefsi hepsi bir araya geldiyse, hepsi aynı renge boyandıysa neresi nefis, neresi ruh yani? Hatların karışmış senin. Senin canın namaz demez. Peki hakikaten yok hocam, benim nefsim namaz kılmak istiyor. Nefsi namaz kılmak istiyor. O zaman onu bir incelemek lazım. Niye? Acaba biri mi gelecek o arada da seni namazda görsün? Acaba biri mi arayacak da açan namazda desin? He? Öyle ya. Hanım çıkıyor, çocuk çıkıyor. Aa, babam namazda peki. Farz vakit de değil, cemaat vakti de değil. Belki de farzı o saate tehir etmiş. Beni gibi hokkabazın biridir ama ya adam da alıyor. Mübarek ya, devamlı da namazda rastlıyorum maşallah. O da ya işte Allah kabul etsin falan. Hareketlere bak. Yani kardeş, nefis namaz istiyorsa orada bir durmak lazım. Ha, farz namaz için konuşmuyorum. Farzda nefis, şeytan kim ne derse desin, farz farz. Ama dışındaki meselelere de biraz bazı kere ne diyor Kaside-i Bürde sahibi? Ve halifin nefse ve şeytane ma'asihima ve inuma mahhadâken nusha fettehimi Mevlâye salli ve sellim dâimen ebedâ alâ habibike hayril halqi kullihimi. Nefse devamlı karşı gel. Şeytana devamlı karşı gel. Bakarsın ki sana nasihat ediyorlar, ayet hadis okuyorlar. Yine de ki nereden icap etti? Bir töhmet yap oraya, ayet hadis de okusalar, bunu niye nefis okuyor bana bu ayeti? Bir töhmet orada diyor, itham et onları diyor. Ondan sonra ne diyor? Ve in yestahletil mer'a felâ tesumi. Acayip bir şey. İbadete sal diyor, ibadetlere daldır diyor, başını secdeden kaldırma diyor. Hani del, anasını ağlat yani. Nefsin kafasını kır yani. Hem nevafil sünnetiyle nefsi dek. Nefsin kafası nafilelerle, sünnetlerle kırılır. Farzda zaten borç. Kıl azimetle amel buluşarak. Ama ne diyor peşine biliyor musun? Baktın ki diyor, bunu diyor tarlaya saldın, otluğa saldın. Yani ibadet merasına saldın. Doymuyor. Adam 50.000 çekmeye başladı. 5.000 verildi tarikatta, 50.000 çeken var. Zikirden doymamaya başladı falan. Şimdi diyor ki Kaside-i Bürde sahibi, eğer diyor otlağı otlağı yani merayı diyor, nefis merkebi kastediyor. Kinaye var buralarda. Nefis merkebini otlağa sal diyor. Tadını alabildiği kadar devam etsin. İstediği kadar ibadet, zikir kendini kaybetsin, eritsin gitsin. Ama baktın ki diyor çok tat almaya başladı diyor. Biraz otlatmayı durdur diyor. Tat fazla gelirse diyor bu sefer Allah için yapmaz, feyizden sebep yapar. Aa çok feyizli diye yapar. Bu sefer de ne yapar? Feyiz gelmediği zaman da kılmaz. Öyle adam var, tarikat dersi bir feyiz gelir. Bana öyle birkaç kere geldi. Yani nasıl bir şey oluyor biliyor musun? 10 saat hiç kıpırdamasan 20 saat yani dokunmayın. Dokunanı en büyük şey yani düşmanım yani. Benim o huzurumu kaçıracak adam. Kim olursa olsun gelmesin yanıma yani. Öyle bir tat alıyorsun. Ama bak diyor ki çok fazla tat almaya başladın mı da diyor hafif kes diyor. Otlamayı durdur diyor. Çünkü neden? Efendi Hazretleri öyle derdi. Ya esas feyiz yokken Allah için ihlas olur. Feyiz çok gelirse, feyiz nasıl bir şey? Tattınız mı? Anlatamam ki kardeşim. Bilmem ne baklavası değil. Yani anlatamam. Feyiz vardır ya. Tatmışsınızdır feyiz. Nasıl feyiz de bilmiyorsunuz ya? Allah Allah. Anlatılmaklık değil, yaşanmaklıktır. Bir feyiz gelir, ibadeti kolay eder. En zor ibadeti kolay eder. Günlerce yemesen içmesen duracak kadar feyiz gelir. Geliyor yani. Tasavvufta bunlar var. Ama dengeyi koru diyor. Çok da tat almaya başlarsa yine bir ne oluyor acaba? Neden? Tarikatta hadi günde 5000 la ilahe illallah diyeceksin. Allah'a söz verdin. Hiç feyzim yok. İşte sen ihlassızsın. Demek sen feyiz, yani o nur, o hal geldi mi yapıyorsun. Halbuki Allah için yapacaksın. Canın istemese de yapacaksın. Nefse muhalefet olarak yapacaksın. Bunlar ayrı şeyler. Nefis bazı kere böyle şeyler isteyebilir. Orada da dengeyi korumak lazım. Ama yani namaz hakikatte istemez. Ya riya sokacak, ya bir şey sokacak. Evet, bir hayır istemez. Hep kötülüğü emreder.
Ama senin nefsin yüksek makama erdi de iyilik emrediyorsa o zaman nefis ruhun rengine girdi. O nefse itiraz edilmez diyor İmam Rabbani. Her nefse itiraz edilmez. Çünkü nefis, Efendi Hazretleri gibi zatların nefsi olursa canı zaten hep ibadet istiyor. O hale gelince de o nefse itiraz edilmez diyor. Ama bizim nefislerimiz normalde hep kötülük istiyor hala. O zaman arada bir şey istiyorsa oraya da dikkat etmek lazım. Umre yapmak ister. Kendi kafasına efendim tarikatta biraz ilerlemeye başlar. Hemen evlenmek ister. Sünnettir diye falan. Oradan bozacak onu. Veyahut efendim biraz ilimde ilerlemeye başlar falan. İşte ondan sonra hafızlığa başla. Arapçada biraz muvaffak olacak, ilmi şey edecek. Hemen bir hafızlık hevesi gelir mesela. Hafızlık istemek kötü bir şey değil. Ama Allah yolunda, tasavvufta biraz ilerlerse hafızlığa başlatır diyor mesela. Yani bu hileleri de çok iyi anlamak lazım. Neden? Hafızlık zordur ve yorucudur. Orada bir bunaltacak onu. Oradan bir bunaltacak. Arapçayı da yarı yoldan bıraktırdı zaten. Hepsini küllüm edecek yani. Nefisle siyaset, o kadar büyük siyaset lazım ki şu dünyadaki siyasetler, yani şu andaki zahiri siyasette hiç kalır. Nefisle siyaset üzere gideceksin. İstediğini tam yapmayacaksın. Hiç de yapmamak etmeyeceksin. Hiç yapmazsan çok fena yapar ha. Bak, yemek ister vermezsin, ister vermezsin, ister vermezsin. Ondan sonra senin nefsin Evliyaullah gibi terbiyeli değil. Ondan sonra gider milletin malına dalar yani. Haram yer yani. Sen orada helalı vermezsin, gider haram yer ha. Onun için siyaset. İlim. Fıkıh. Ne diyeyim ben ya Rabbi? Kur'an haktır, sadıktır. Ben ne yaptım? Nefsimin tersini yaptım. Ve teşemmertülü mücadele ya. Nefsimle cihat, en büyük cihat için kolu paçayı sıvadım. Ve ma etba'tuha bihevaha. Nefsi keyfinin peşine düşürmedim. Hattertazat. Sonunda riyazatlılığı kabul etti ve razı geldi li taatillah. Allah'ın taatını seve seve kabul etti. Seve seve kabul etti. Ve enkâdetleha, tam itaat etti, boyun eğdi. O makama bu zat erdi. Bizde nerede şimdi? Şimdi nefsimizde bizim ne var? Şeriatı inkar var. Biz Müslümanız ama bizim nefsimiz şeriatı kabul ediyor mu? Bizim nefsimiz, bizim. Etmez. Nefsi Müslüman ettiysen başka. Nefsi Müslüman edemediysen nefis şeriatın hiçbir emrini kabul etmez. Tatbik edebilir. Beden tatbik eder. Nefis kabul etmez. Şimdi Efendi Hazretleri buna misal verirdi. İşte şeriatın sureti var, hakikati var. Bir adam namazdadır. 5 vakit kılar, hiç aksatmaz. Çok ibadet yapar. Surette olabilir. Neden? İçerideki nefis ne yöndedir? Ona bakılacak. Buna misal verirdi. Derdi ki sen efendim evine erken gelmişsin. İşte evlilik yıl dönümünüz olabilir. Hanıma da bir hediye, bir şeyler, takılar almışsın. Ondan sonra hanım da sen kapıda karşılamış. O canım cicim falan. Hadi bana bir kahve yap. Kadın o kahveyi pişirirken içli dışlı pişirir. Yani şu adam çok güzel telvesini ona göre, köpüğünü ona göre ayallallah falan. Şimdi zaten makineye basıyor, alıyor da o köpük bayağı oyalatır yani hakiki kahve. Şevket Egi tarif edip duruyor. Nasıl çay yapılacak, nasıl kahve yapılacak. Hiçbir şey okuduğunuz yok. Ha, o kahvenin usulüyle yapar. Bu adama her şey hak. Bu adam yesin içsin. Bu adam ne iyi adam. İçine şimdi. Öbürü de gelmiş eve gece geç vakit. Kadın zaten nereden görüyorsun soru soracak. Sana mı cevap vereceğim? Bağırmış kadına. Ya da çakmış 2 tokat. Kadın da zavallı çok perişan. Onsa bir de kalkmış safra kır şey yazda falan. Şimdi bu kadın da korkusundan gitmiş kahve yapıyor veya sofra yapıyor. Ama içinden gazap pişiriyor. Yani bunu kahve diyor kafasına geçireceksin. Allah belasını versin. Zıkkım geçsin diyor. Ha, şimdi diyor namaz kılanlar yan yana olabilir. Surette görüntü aynı olabilir. Kabe'de herkes bir anda rükû secde eylebilir. Ama kimin sureti secdededir, kimin hakikati secdededir? Anladın? Kim Rabbinden razıdır, kim Rabbinden razı değildir. Kim başına gelen belayı Rabbim ne yaptıysa hayır yaptı diye bilir, kim beni mi buldu diye düşünür. Bu hesaplara girdiğin zaman yani nefis razı mı diyeyim işte bak bu zat diyor ki benim nefsim artık boyun eğdi ama burada seve seve yapmak var. Şimdi sen çok iyi namaz kılıyorsun, bir vakit kaza bırakmıyorsun, işrak kuşluk 5'e 5 katıyorsun. Durumun ne? Çünkü diyor ki cehennem çok kötü, yanmak var diyor. İşte sen hala neredesin? Korkudasın. O kadın kocasından korkuyor ya, sen de yanmaktan korktuğun için. Sıkıntı var. İhlas tam değil. Veyahut 12 rekat kuşluk kılıyor.
Niye diyorsun 12 rekat kılıyorsun diyor, şu kadar huri varmış diyor falan. Allah mübarek etsin, Allah çoğalsın. Gözümüz yok. Ama sende hala sıkıntı var yani. Çünkü orada bir 12 rekat teheccüd, şu ibadet bu ibadet, tamam biz sevaplarını sayıyoruz teşvik için ama yine sen orada o sevap olmasa 2 rekatla işi geçiştireceğim veya hiç kılmayacağım. Farz değil diyeceksin yani. Ama hiçbir cehennem tehdidi yokken, hiçbir cennet beklentisi yokken, Rabbim benim her şeyim, ben ondan razıyım. Efendim, yeter ki o benden razı olsun, onu sevdiğim için, o hak ettiği için. O hak ettiği için. Mabudun bir hak. İbadet olunmayı hak eden tek zat. Hak etmeyen dolu saçma sapan mabut var. Ama hakiki ilah. O zaman nefsin razı olur, nefsin boyun eğer, efendim beşeriyet düşüklüğünden melekiyet zirvesine, hatta melekleri de geçecek yüksek seviyeye seni bu iş, bu riyazat, aç susuzluk, nefse muhalefet, işin başında soğandan acı, fakat sonunda şekerden, baldan tatlı gelir ve böylece günahların karanlıklarıyla kılıflanmış, kaplanmış kalpler, kayıp nurlarından bir şey göremeyen, günahlardan gözü açılmayan kalplerden nefsani geçitler birer birer kat edilip mukaddes nurların tecellilerini hak etmeye başlarsa, işte o zaman mülkün la yefna, saltanetün la tebla, çürümeyen saltanat, bitmez tükenmez mülk, padişahlarınki biter, seninki bitmez. O zaman tek rahatlığı ibadette olur, tek lezzeti zikirde olur. Erihni ya Bilal, yazın sıcağın ortasında, çölde, harpte, ey Bilal beni rahatlandır diyor. Niçin? Ezan oku da namaza duralım. Gözümün nuru namaz. Cu'ilet kurratu ayni fissalah. Biz aman kazaya kalmasın, 80 sene cehennemi yüklenmeyelim, bilmem ne, işte 1000 türlü ya korku ya müjde, hep şaibe, hep şaibe. Ama namaz vakti gelse de, ezan okunsa da, Rabbimin huzurunda dursam da, ey Bilal beni bir rahata kavuşturur. Lezzetim, zevkim yemekte değil, içmekte değil, dostla işte muhabbette değil. Lezzetim namaz. Biz bunu gördük. Yani Allah dostlarında bu hali gördük yani. Ya yürüyoruz, gidiyoruz Mina'ya, Müzdelife'yi, Arafat'a, oradan indik Müzdelife'ye, hep yürüyoruz efendiyle beraber. Ayaklarımız çatlamış, böyle böyle, her tarafımız perişan. 20-25 kilometre yürüdük. O sıcakta, Ağustos'ta gittik o zaman. Ya ne işler ya? Müzdelife'ye geldik artık, ya taş olsa yatacağız ya. Öyle kum mum aramıyoruz ki. Taşa yatacağız. Bitmişiz ya. Yatsıyı cem yapıyorsun hani Müzdelife'de. Akşam yatsıyı cem yaptık. Yani zaten yastığımız öyle şeyimiz de yok, yanımızda eşyamız çok. Efendi Hazretleri demez mi ki, işte Halit abi var rahmetli. Feyda efastum min Arafat. İşte Arafat'tan indiğiniz zaman, ama duyamıyoruz bile ha. Gözümüz açılmıyor, böyleyiz böyle. Hiç rüyada mıyız, efendine konuş. Fezkurullah indel meş'aril haram. Burası meş'ar-ı haramdır dedi. Çok zikredin buyuruluyor. 3 gündür yemek içmek yok, uyumak yok. 3 gündür. Çıkmışız buradan İstanbul'dan oraya kadar, zor yetişmişik Mina'ya. Son gün gitmiştik. 3 gün. Meş'ar-ı harama gelmişik. Alaeddin Efendi Hazretleri, Halid abi dedi, Hafız abi dedi, Hafız abi vallahi istediğin kadar zikir yap, ben yatıyorum dedi. Ben yatıyorum dedi Hafız abi dedi ya. Ama işte o doymuyor, o efendi doymuyor. Yemek verme, yatak verme, vallahi zikir ver ona, doymuyor ya. Ya herkes devriliyor çadırda, Mina'da, şurada burada. Gece 1'de kalkıyorsun, o ayakta. 2'de kalkıyorsun, ayakta, yani namazın kıyamında. Sen böyle arada bir yatıyorsun, sen zaten birkaç sene geçti zannediyorsun. Biraz daha bakıyorsun, efendi ayakta. İşte o zaman diyor, rahatı, lezzeti ibadette, zikirde olur. Onun için benim lafım çok doğru kardeşim. Biz treni kaçırsak da binenleri gördük arkadaş ya. Biz onları seviyoruz. Allah bizi o sevgiden mahrum etmez. Ya Rabbi bir zerre de o zevkten bize tattır ya Rabbi. Mübarek Cuma gecesi geldiler, saatlerce oturdular. Bir nebze tattır bu kardeşlere ya Rabbi. Ya Rabbi rahatlığımızı ibadete ayır ya Rabbi. Huzurumuzu zikirde ayır ya Rabbi. Ya Rabbi mübarek gecede mahrum etme ya Rabbi. Boş çevirme ya Rabbel alem. Vallahi bir dua tutar, bir de bakarsın evliya olursunuz ha. Ben yine aynı eşkıyalığa kalırım ama İçinizden birkaç evliya çıkar belki bir gece ya. Çıkar Allah'ın izniyle. Biz Allah için sizi seviyoruz. Allah için dua ediyoruz. Evet kardeşlerim. Şimdi bir husus duyuracağım. Talha Alp diye bir hoca efendi var. Duydunuz mu bunu?
Sonra ne onun adı, bizim bazı hoca efendilerle beraber hareket ediyorlardı. Şimdi ayrılmışlar birbirinden diye de duydum. Bunun bir konuşması bana dinlettirildi. O hususta bir iki kelam edeceğim kısaca. Bu kardeşimiz ehli sünnettendir. Ehli sünnet olduğunda şüphem yok. Fakat tabii ki tarikat meselelerinde tabii daha ince işler vardır. Tarikatta da biliyorsunuz rabıta diye bir kaide vardır. Rabıtayı kabul etmese bir adam ehli sünnetten çıkar mı? Çıkmaz. Ama ve lakin tabii sıkıntılı olur, ayrı dava. Şimdi bir adam ben tarikattayım derse, Nakşi tarikatındanım derse, bazı Nakşi tarikatları da fark edebilir. Ama şu anda benim bildiğim hepsinde rabıta var, Adıyaman'da da var, İskenderun'da hepsinde rabıta var. Çünkü hep Halidi kolundanız, Halidi kolu rabıta esastır. Şimdi bir adam derse ki ben Nakşi tarikatındanım, hem de derse ki Mahmud Efendi'ye bağlıyım. Allah kabul etsin. Yani Mahmud Efendi beni kabul ederse diye de kayıt koyuyor tabii. O kaydı hepimiz koymamız lazım. Allah dostları kabul buyursun. Ama kabul ederse diye de kayıt koyduktan sonra rabıtayı indirgeyip anlatıyor. Nasıl? İşte o zat senin aklına gelir. Böyle rastgele bir hayalinden geçer. Yani bir Allah dostu diye onu yanında olduğunu düşündüm falan. Bunları rabıta olarak gösteriyor. Halbuki rabıta bunlar değildir. Tarikata hiç girmemiş insanlar bile Medine'de yeşil kubbeyi düşünebilir. Efendim yeşil parmaklıkları Ravza'nın düşünebilir. Bunlar rabıta değil ki. Rabıtada 3 tane vecih zikredilir. Ben rabıta kitabımda yazmışım. O rabıta kitabını okusaydınız çok ilminiz olacak. Ayna rabıtası var. Kova rabıtası var. Tezekkür-ü mevt, ölüm rabıtası var. Bu rabıtalar 3 türlüdür. Bunları detaylı anlattım. Şimdi vakti değil. Yani kitaba yazdım. Vakti değil. Bir de tarikatın özel meseleleri. Ama Efendi Hazretlerimizin en çok anlattığı ve bizim de amel ettiğimiz, tatbik ettiğimiz, faydalandığımız rabıta ayna rabıtasıdır. Benim şahsen. Ayna rabıtası ne demektir? Mürşidini, Allah dostunu Mevla'nın aynası kabul ediyorsun. Şimdi Mevla'nın aynası kabul ediyorsun derken bu bizim kendi şeyimizden değil ki. Yani ayna ne demek? Sen karşısına geçtiğin zaman senin yansımanı onda görüyorsun. Şimdi hümüllezine izâru zikirallah, zaten Resulullah tarif ediyor sallallahu aleyhi ve sellem. Veliler kimdir? Onları gördüğün zaman Allah aklına gelir. Zaten işin rabıtanın çaktığı nokta bu hadistir. Onlar görüldüğü zaman Allah aklına gelir. Birincisi. Onun için el mümin müratül mümin. Mümin müminin aynasıdır. Şimdi mümin müminin aynasıdır. Bu aynalık tabirinde bir sorun yok. Peki Allah'ın aynası nasıl olacak? Ya Rabbi, Allah'ımız Celle Celaluhu hiçbir mekana hulul etmez. Aynaya sığar mı haşa? Ama Allah'ımızın nuru bazı şeylere tecelli eder mi etmez mi? Eder. Tecelli ispat eden ayet Kur'an'da hangisidir? Felemma tecella rabbulil cebeli. Dağ tecelli etti. Peki dağın aklı yok, fikri yok. Bir şeysi yok. Musa Aleyhisselam'a dedi, dağ dayanabilirse sen de heveslen beni görmeye. Dağ paramparça oldu. Tefsirlerde beyan ediliyor. Serçe parmağının, yani bizim yani en ucu kadar, şu kadar bir tecelli. Hani Mevla hakkında değil aşağı. Bizim yani en ufak bildiğimiz bir ölçü birimini misal veriyor. En ufak bir tecelliye dağlar eridi gitti. Demek ki Allah dağa taşa bile tecelli ediyor mu? Ediyor. İnsanı kamile tecelli etmez mi? İnsanı kamil dağdan taştan üstün. Hatta meleklerden üstün. Meleklerden üstün. O zaman ayna rabıtası haktır. Ve biz bu rabıtayla amel ediyoruz. Risale-i Halidiye'de de Halid-i Bağdadi Hazretleri bunu beyan ediyor. Mürşidin alnı feyizin nesidir? Haznesidir, deposudur. İki kaşın arası feyizlerin menbaıdır. Sen Mevla'dan, ben Mevla'yı göremiyorum. Mevla'nın zatını düşünmekte yasaklanmıştır. Tefekkeru fil halk ve la tefekkeru fil halik. Yaratana şekil vermeyin, düşünmeyin. Tefekkürü yaratılanlara yapın. Nimetlerini düşünün. En büyük nimeti de bize bu velilerdir. Peygamberlerden sonra. Dolayısıyla nimet olarak dağı taşı düşüneceğime Allah'ın bir dostunu düşünüyorum. Aynı olarak nedir? Mevla nurundan o zata yansıtıyor. Ben de onun nurundan onun karşısına geçmişim. Aynaları birbirine tuttuğun zaman aynadan aynaya, şu anda Amerika'da güneş olsa aynaları birbirine denk getirsen
O güneş şu anda buraya bile aynayla getirilebilir. Yansıtma tarikiyle, inikas tarikiyle. O halde Mevla'nın nuruna gark olmuş bir zatın nurundan ben de dileniyorum. Ama rabıta neymiş? Rabıta diyor, işte Mahmud Efendi mübarek insandır. İşte onu düşünürsün falan. İşte onun kendini onun yanında olarak düşünürsün. İşte şimdi benim yanımda olsa ben işte mesela şunu yapar mıyım, bunu yapmaz mıyım? Ona göre kendine çeki düzen ver. Bu zaten Allah da düşünüyorsun ki Allah görüyor beni. Haramdan kaçıyorsun. Bu değil ki. Bir defa rabıta Nakşi tarikatında aslı esastır. Tarik-i rabıta aslı usuldür. Bu dehi ba'isi seyri vusuldür. Sakın terk eyleme ol şuglü paki. Anınla varlığın bulsun helaki. Terzi Baba Hayyat Vehbi Erzincan. Kendini erit gitsin diyor Allah'ın dostlarının nurunda diyor. Tarikatın aslıdır, temelidir diyor. Ondan sonra İskenderpaşa Meşayih'inden, Mehmet Said Efendi'den, evvelki Şeyh Efendilerden, Feyzullah Efendi vesaire, Gümüşhanevi Meşayih'i birçok diyor. 54 farzdan biridir rabıta. Muhabbet Allah için sevginin getirisidir rabıta. Yani ben orada koca 600 sayfa kitap yazdım. Ama mesele şu. Efendi Hazretleri bize rabıtayı tarif ederken ayna rabıtasını tarif etti. Bizzat beyan etti. Ayna rabıtası tesirde daha kolaylıktır. Öbürlerine göre ölümü düşünmektense. Ama öbür rabıta çeşitlerinden de birini yapabilirsin. Ama şimdi bu Talha Alp Hoca Efendi çıkmış diyor ki ben Mahmud Efendi'ye bağlıyım. Tamam. Ondan sonra da diyor ki öyle Allah'ın nuru bizata yansıyormuş da o nur da onun aynası oluyormuş da o aynadan da sen işte efendim nuru talep ediyorsun. Çünkü rabıtada biz ne diyoruz? En az 15 dakika 10 dakika tarikatta dakika veriliyor. O dakikada onun muhafaza edeceksin. Dakika tutacaksın. Öyle aklına geldiği zaman ha efendi şimdi yanımda gibi düşüneceğim. Öyle bir rabıta olmaz ki. Oturacaksın. Ayakta olmaz. Yürüyerek olmaz. Abdestli olacaksın. Kıbleye döneceksin. Efendim şartı var, şurtu var. Sen öyle otobüste giderken ha efendi yanıma oturdu falan. Böyle bir şey rabıta olur mu ya? Yani öyle rabıta sen devamlı düşün ki efendi yanımda gibi düşün. Ama tarikat dersindeki rabıtada ey Allah'ın dostu benim elimden tut. Beni kendi başıma bırakma. Beni Rabbime ulaştır. Beni Rabbime kavuştur. Bu derslerde bize bu öğretildi. Efendi babamızdan, Efendi Hazretimizden böyle işitildi. Dolayısıyla bir adam bu rabıta diyor, şimdi dikkat edin, bu diyor uygun değildir. Yani Efendinin tarif ettiği, tavsiye ettiği rabıtaya uygun değildir diyor ve sakıncalıdır diyor. Şimdi burası çok dikkat edilmesi. Sakıncalıdır diyor. Bak Hoca Efendi kardeşim, sen istediğin rabıtayı yap, istersen ölüm rabıtası yap, mezarda kendini düşün. Beni alakadar etmez. Ben ayna rabıtasını Efendi'den bizzat dinlemiş adamım. Sen Nakşi tarikındanım dedikten sonra, bir de Mahmud Efendi'ye bağlayayım da dedikten sonra, benim efendim burada hayattayken, sen kalkıp da Efendinin millete tarif ettiği bir şey için sakıncalı diyemezsin. Bunu dediğin anda ben sana ehli sünnetten çıkmış demem. Yoldan çıkmış demem. Ama Efendinin tarikatından bu rabıtayı inkar eden çıkmıştır derim. Efendinin tarikatında. Çünkü Efendi bu rabıtayı inkar ettiğini duysa bir adamın gel bakayım der ona, saatlerce nasihat eder onu irşat etmek için. Ben şahidim bunu inkar edene ne kadar vaaz ettiğini. Saatlerce uğraşırdı bir kişiyle. Çünkü o mürşidi kamil. Onun da vazifesi. Onu ikna etmek istiyor. Ama sen alim adamsın, hoca adamsın. Şimdi burada sakın kesinlikle bu ayna rabıtası sakıncalıdır, makıncalıdır lafları esasen rabıtanın kendisini sakıncalı gösterenlerin laflarıdır. Ayna rabıtasının öbür rabıtalardan farkı yoktur. Bu kardeşimiz Allah yani isabetli anlayış nasip etsin, döndürsün. Ben bir şey demiyorum. Esas buradaki anlatmak istediğim gaye nedir? Bizim kurslarda ders veriyor. Bizim cemaatler çağırıyor. Mahmud Efendi'nin adamı ona bağlı diye çağrıldığı için sorun buradadır. Ehli sünnette sorun yok, itikadında sorun yok. Ama tasavvuf ehlinin özel derslerinde sen Efendinin adamısın diye çağrılan bir adam, Efendinin anlattığı bir şeye sakıncalı görüyorum dediği zaman bu ilan edilmesi, uyarılması, sakındırılması gereken bir noktadır. Herkes bunu böyle bilsinler. Kendisi de düzeltirse tekrar açıklama yapar. Ben böyle deme. Ben dinledim. Ben bizzat dinledim. Ayna şeklinde ondan himmet istemek, işte o Allah'ın aynasıdır, işte oradan bana o nur geliyor falan, bu sakıncalı buluyorum. Bu lafı da ben çok sakıncalı buluyorum.
Onun içindir ki size de duyuruyorum. Allah Teala bizi Efendi Hazretlerimizin anlattığı yol üzere daim eylesin. Biz dostlardan nasıl bulduk, nasıl duyduk Allah ayırmasın. Rabbim mahrumlardan olmaktan muhafaza eylesin efendi kardeşlerim. Evet. Şimdi Hacı Ramiz Efendi kardeş, Hacı amcamızın damadı Murat Ateş kardeşimiz gencecik adam ya. Sapasağlam adam girmiş bir gusül abdesti almış pat ölmüş. Kalpten yani benim de çok sevdiğim yolculuklar yaptığım bir kardeşimiz. Belki benden yaşlı da değil. Yani ölüm böyle bir şey. Kaç tane bu hafta benden genç pat diye ölen adam duydum. Benden genç ve sağlıklı. Pat diye gittiler. Ölüm bu kadar kapımızda. Belki bu gece sabah kim çıkar? Belli değil. Onun için ruhuna bir şehadet buyurun. Eşhedü en la ilahe illallah ve eşhedü enne Muhammed abduhu ve resuluhu. La ilahe illallah Muhammedur Resulullah fi kulli lemhatin ve nefesin adede ma vesi'ahu ilmullah. Ya Rabbi hediyeledik, ruhuna vasıl eyle, kabirlerini nur eyle, kabrini nur eyle, varsa azabı def eyle, ref eyle. Allah'ım dostlarını, Müslüman kullarını, tarikat ehlini sevdiği için onu bağışla ya Rabbi sen fazla. Ya Rabbi, kıymetli kayınpederi mübarek insan, kayınvalidesi mübarek, ebehli tarik, teheccüd ehli insanlar, onlara da sıhhat afiyette ya Rabbi, hayırlı uzun ömürler ikram eyleyip, bu kardeşimize de rahmetinle muamele eyle. Amin diyen dillerini harcahimden azad eyle. Efendim, geçen yine söyledim, çörek otu, Mısır'dan gelen çörek otu kapsül halinde değildir. Yağ halindedir. Bayağı bir itibar etmişsiniz. Allah razı olsun. Yalnız yukarıda da dükkan var. Bazı çarşambaya gidemiyor. Bu gecelik sohbetlerde buradaki dükkanda da bulunuyor. Onu haber verelim. Yani 200 şişe kadar buraya getirilmiş. Buradaki için sohbet çıkışında da bu dükkanda da bulunuyor. Hakikaten çok faydalı. Hadis-i şerifler, mucizelere mutabık. Efendim ben kendim de tecrübe ettiğim farklı bir üründür. Allah Teala şifaya beylesin. Dertlere devalar halk eylesin. Evet. Benim sesimi duyuyor mular dışarıdakiler? He, ses yapmayın kardeş. Dua yapacağız. Ses yapmayın. Efendim inşallah size ulaştırılacak. Herkese yettiği kadar. Ama inşallah bir dua edin de bize inşallah nasip olsun. Gelsin de ben sizi devamlı su hayrı yapayım size ya. Devamlı su hayrı yapayım. O suyu da iyi sudan yaptık ha. Musluk suyu değil. He, mübarek adam. Yakışır mı musluk suyu dedik yani. Ona göre iyi sudan hayır yaptık. Efendim, ondan sonra çörek otu ile ilgili söylüyorum. Çok faydalanırsınız inşallahurrahman. Ondan sonra çörek otu yağının devamı gelsin diye müracaat ettim. Bir defa Almanya aranıyor. Oradan Mısır aranıyor. Siz eğer bundan fayda görüyorsanız devamını getirttireceğim. Yoksa külfetli bir şey. Ama çok fayda görülen bir şey. Yani onun hadis-i şeriflere tam uygun olduğu kesinlikle sabit. Efendim kitaba bakın. Çörek otu mucizesi kitabında tarifleri var. Yağ ile olan tarifleri var. Ben şöyle yapıyorum. Hacı Zekeriya Efendi Hazretleri yemeklerden sonra eğer ki zayıflamak istiyorsanız aç karnına. Şişmanlamak isteyenler olursa yemeğin peşine. Yalnız biraz çok kuvvetlidir o. Çok kuvvetli olduğu için çay kaşığıyla 2 kere 3 kere sizi zorlarsa bir kere ama Allah'ın izniyle o mucize vücudunuza işler inşallah ve sizi maddi manevi hastalıklardan muhafaza eder. Zaten en büyük mesele nedir? Bağışıklık sistemini ayakta tutmasıdır. Bu vesileyle onu duyuruyoruz. Ondan sonra efendim geçen dediğim üzere Erbain-i İdrisiye'den yeni baskısında tabi birçok şey söyledim size. Bakın bir ismi şerif. Bu ismi şerifte ne diyor? Her kim bu ismi şerifi yüzük taşının üzerine nakşedip bunu daima beraberinde taşırsa bu onun için her şeyden koruyucu olur. Bu hangi ismi şerif? Ya nekiyyen min kulli cevrin lem yardahu ve lem yuhalitu fi'alehu ya nekiyy. Bunu tabi bunu da senin için yaptırdım ama tabi bunlar önemli şeyler, zor şeyler. Bu mübarek yüzüklerde bu ismi şerif yazıldı. Ya nekiyyen min kulli cevrin lem yardahu ve lem yuhalitu fi'alehu ya nekiyy. Tamamen bütün harfleri yazıldı. Uzun bir şey, bir satır. Akiktir.
Ama bunlar tabii kitapta oluyor. Adam kendine yapamaz bunu. Şimdi sizin birini nasıl yapacak? Bu yüzüğe nasıl yazacak? Yazmak kolay değil. Bir de bunun saati var. Ondan sonra abdestli olma meselesi var. Ondan sonra toprakta bir zaman bekletilme. Bütün şartlarına riayetle bunlar arz ediliyor. Ama bizim çarşambadaki dükkanda bulursunuz. İnşallah. Helaya girerken iç tarafına, elinizin iç tarafına şey yaparsınız. İsterseniz çıkarırsınız. Evet, çıkarabilirsiniz. Efendim izdiham yapmayın. Siz niye dışarıdan vermediniz? Girerken vermediniz ya. Dediniz ki girerken vereceğiz. Girerken verseydiniz daha iyiydi. Ben size öyle tembih ettim. He? Buradan dağılanları çıkarken o zaman verin, durun. Herkes çıkarken versinler inşallahurrahman. Amin. Sübhane Rabbil Aleyhi Alel Vâb. Elhamdülillah Rabbil Alemin. Ve salatu vesselam. Ala seyyidil murselin Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ecmaîn. Allahümme inna nes'elukel cenne. Ne'ûdü bike minen nâr. Allahümme inna nes'eluke rıdâke vel cenne. Ne'ûdü bike min sekatike ven nâr. Allahümme inna nes'elukel cenne. Ma qarrabe ileyhâ min kavli ve amel. Ne'ûdü bike minen nâri ve ma qarrabe ileyhâ min kavli ve amel. Allahümme inna nes'eluke min hayri ma se'eleke min nebiyike Muhammed sallallahu teâlâ. Ne'ûdü bike min şerri mesta'adeke min nebiyike Muhammed sallallahu teâlâ. Ve entel müsta'an ve aleykel velâhu la havle ve la kuvvete illa billahil aliyyil azîm. Allahümme salli ve sellim ve barik ala seyyidina Muhammedin nebiyyil ümmi el habibil alil kadri el azimil cahi ve ala alihi ve sahbihi. Bugün de isimleri yazılan Ahmet Aslan, Salim Raşit, Erdin Zübeyir, Nusret Süleyman, Halid Efendi kardeşlerimiz, Hatice Rukiye, Fevziye Elmas, Şura, Şule, Suryal, Kediban, Behice olması lazım. Behide yazmış. Hasibe Ayşe. Nerede yatıyorlar? Kabirleri nerededir? Halleri ne haldedir? Vefat etmişler. Bizden hediye bekliyorlar. İmdat diye bağıran, boğulan gibi kabirde bekliyorlar. Eşten dosttan gelecek bir dua. Ya Rabbi. Buyurun. Eşhedü en la ilahe illallah ve eşhedü enne Muhammeden abduhu ve resuluh. La ilahe illallah Muhammedun Resulullah fi kulli lemhatin ve nefesin adede ma vesi'ahu ilmullah. Hediyelerimizi ihsal eyle ya Rabbel alemin ve ya hayran nasirin ve ya hayral fatihin ve sallallahu teala ala seyyidina Muhammed ve ala alihi ve sahbihi ve selleme teslimen kethiren velhamdülillahi Rabbil alemin. Efendim kardeşler, dernek sizden yardım istiyor. Ahmet Yesevi Derneği ihtiyaçlar görüyor, hizmetler görüyor, borçları oluyor, masrafları oluyor. Ne verirseniz Rabbim yerini dolduracak.